Waalaikumsalam, Da Katam. Oh, Uda nyo pai bali minyak masin. A kaba, Da Katam? Oh, nampak-nampaknyo iyo Da nak masan ado lai nah. Baa ado sapetak lai alun barisi lai, Da Katam. Kalau ndak salah danga, 250 batang lai je. Deh, beko sampai inyo ko. Rencana kami nak ka ladang sabanta lai. Nyo bara sabatang harago, Da Katam? Oh, 300 rupiah. Oh, lah duo kali lah ndak pai latihan futsal, eh? Ayolah, ko sampai ko. Nyo dek sibuk ka ladang kini nah. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Da. Di ma, Da? Oh, Da Katam nelpon sabanta ko, Da. Ado duo pasannyo. Nan partamo tantang bibit, Da. Bibit nan kurang 150 tu, ah. Alah, ni, Yon. Atu latihan futsal cak dia, Da. Lah duo kali Da ndak pai je. Lamo Da pulang lai. Ah, iyolah. Ya, ganti baju dulu, Da. Assalamualaikum. Kujua baju celana, itu semua demi Nyai. Aku kerja jadi pak tani demi Nyai. Indonesia tanah air beta, pusaka abadi nan jaya. Walaupun Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik Nyai. Indonesia sejak dulu kala selalu dipuja-puja bangsa. Da. Lai ado danga kaba, Da? Danga an, Sol. Apo, Da? Oh, ado tambang nan dakek simpang ampek ni, Da. Keceknyo ka bagi-bagi, antah a ka nyo bagi, Da, antah saham, antah a kini ko, Da. Nak pai lah kin. Yo, danga-danga banyak nan ka dapek, Da. Ado organisasi kemasyarakatan, ado organisasi agamo ke dapek, Da. Tu urang-urang umum dapek lah kecek, Da. Kan kalau dapek awak, Da, kan capek kayo awak, Da. Bisa lah, Da, sakurang-kurang bagi Uda, kalau Uda alang tahun oto agak ciek. Dapek ciek bana, Da, geh, Da. Kalau dapek tambang tu, Diang, ah. Yo jadi urang kayo ang nah. Jadi crazy rich ang. Tapi untuak mandapek itu ndak sumbarang urang den, Sul. Judulnyo iyo ka dibagi-bagi, eh. Tapi untuak urang nan mandukuang bisnis, eh. Ngarti ang? Ang lai tipih talingo ang. Ndak tadanga barita dek ang? Masalah tambang ko ado korupsi. Ah, nan itu se alun salasai dek ang lai, Da. Ko lah sato-sato lah masalah tambang. Ko kanai nak manga sang kah? Wak rang bansek, Sul. Panjaro lah, nak talok lah yang baiak deh, pitih ndak ado deh. Kalau urang-urang model awak ko, Sul, ndak masuak etong den, Sul. Sabab awak ndak ado kekuatan, ndak ado power awak untuak manolong e deh. Urang ni judul se ndak ikhlas e tu. Tapi kalau ndak ado maunya, ah, ndak ka nyo agiah-agiah den, Sul. Yakin lah ka den. Tapi sabana, Sul, awak kan lah ado tambang awak, Sul. Uda yo lah mimpi Uda mah. Ah, Uda mangecek se nan pandai salamo ko nyo. Mangecek nan mimpi-mimpi. Uda mimpi lah, Da. Ma ado awak tambang, Uda? Tambang kan manggali ndak? Manggali ameh, manggali batu baro. Awak kan ado lah nan ka awak gali kah. Ang gali tanah tu, ha. Ang tanam lado, ang tanam coklat, ang tanam manggih. Ha, tu pitih ko nah. Kalau Tuhan marestui, Sul. Jadi kini sayangan, Sul, kan satulah payah bagi-bagi tambang ni lai. Kanai jarek liang beko.